Bye. Tu vas garder le son parce que Lorenzo, il... Mais là, je peux pas. C'est là. Après ça, là, c'est...